Dios taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna, kay Perú suyupi llapallaykichik. Amén. Kusisqam kunan rikukuni qamkunata napaykuspa, Huacusco lawpi, Ayacucho, Andahuaylas, tukuy law kay Perú suyupi, Tayta Dios saminchachun llapallaykichikta. Kusisqam kaypi kachkanchik, kay programa Kuskanchik Mañakusun. Kunanmi mañakusun kuskanchik Tayta Dios obra vidanchikpi ruwananpaq. Tayta Diosmi hatun Dios, kawsaq Dios, payqa manam wañusqachu, payqa kawsanmi, mañakuqkunata uyarikunmi. Kunan qallariykunanchikpaq huk alabanzata uyariykukusunchik. Kuyaynikiqa hatunmi, kuyaynikiqa mana tupachiy atina. Pitaq qam hina chuya Dios, hatunmi kuyaynikiqa. Kuyaynikiqa hatunmi, kuyaynikiqa mana tupachiy atina. Pitaq qam hina chuya Dios, hatunmi kuyaynikiqa. Kuyaynikiqa hatunmi, kuyaynikiqa mana tupachiy atina. Pitaq qam hina chuya Dios, hatunmi kuyaynikiqa. Chuya, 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 sunquymi yupaychasunki, sunquymi hatunchasunki, chuyam kanki Diosnilláy. Chuya, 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 sunquymi yupaychasunki, sunquymi hatunchasunki, chuyam kanki Diosnilláy. Chuya, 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 sunquymi yupaychasunki, sunquymi hatunchasunki, chuyam kanki Diosnilláy. Chuyam kanki Diosnilláy. Chuyam kanki Diosnilláy. Aleluya. Chuyam Dios Taytanchik, turiykuna, ñañaykuna. Hatunmi payqa, ancha kuyakuq, manam imapas sasachu Dios Taytanchikpaqqa. Payqa Ancha kuyakuqmi, llapa runatam kuyan. Payqa munanmi ñuqanchik payman anchuykuspa chuya vidapi kawsananchikta. Aleluya. Amén, suma sumaq alabanza. Tayta Diosninqa, Tayta Diosninchikqa chuya. Hinaspapas ñuqanchikta kuyawanchik, paymi ñuqanchikwan kachkan. Manam pay saqiwanchikchu ñañaykuna turaykuna. Kunanmi, amén, Tayta Diospa qillqanta ñawichaykusun, qawaykusunchik. Imatam munan Tayta Dios ñuqanchikmanta? Imatam Tayta Dios kamachiwanchik? Tayta Diosqa sapa punchawmi kamachiwanchik. Kunanmi Tayta Dios munan payta riqsinanchikta, hinaspa atiyniyuq kasqanta riqsinanchikta, ñuqanchikpas atiyniyuq kananchikpaq, kay unquykunata mañakuptinchik Tayta Dios obrananpaq, ima sasachakuykuna kaptinpas Tayta Dios obrananpaq. Chaypaq llapallaykichik kichaykuychik Diosninchikpaq qillqanta Hechos libropi. Llapallaykichik runasimi rimaqkuna kichaykuychik Hechos libropi, amén, raki chunka, capítulo 10, patachi chunka, patachi 34, hinaspa ley hawasunchik, ñawichasunchik, hasta 39 kama. Amén. Verso 34 al 38. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Pedroñataqmi kaynata nirqa: Kunanmi chayraq yachaykuni Diospa qayllanpiqa hina chaynakamalla kasqanchikta. Payqa may nacionmanta kaptinpas chaskinmi kasukuspa allin ruwaq runakunataqa. Diosmi Israelpa mirayninkunaman allin noticia willachirqa Jesucristontakama Dioswan allinyanakunankupaq. Jesucristoqa llapallanchikpa Señorninchikmi. Qamkunaqa yachankichikmi bautizasqa kanankupaq Juanpa yachachisqanmanta qipaman Galilea lawmanta qallaykuspa lliw Judea lawkunapipas imam pasakusqantaqa. Hinaspa imaynam Nazaretmanta kaq Jesucristota Chuya Espiritupa atiyninwan Dios huntaykusqantaqa. Paymi purirqa allinkunata ruwastin, chaynataq Satanaspa ñakarichisqan runakunata sanuyachistin. Tukuy chaykunataqa ruwarqa paywan Dios kasqanrayku. Taytallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun aleluya, lliw alabanza, qamllapaq kachun Diosllay. Aleluya, rimapayawayku, llapaykuman, kay runa simi rimaqkunaman rimapayay. Chuya Espíritu, aleluya, wichikamuy llapallanman. Qanmi yachanki imayna kay runa simi llaqtayki kawsasqanta, imayna llakikuypi kasqanta, imayna taytay kay aleluya cuarentena ukupi imayna paykuna kawsasqanta, yanapaykuy llapallanta taytallay. Aleluya, hinaspayki saminchay kay sumaq qillqaykita. Aleluya, sunqunman chayachun llapallan runa simi rimaqkunaman. Gracias kachun qanman taytallay, gracias kachun qanman. Amén y amén. Gloria kachun Tayta Diosninchikman. Kaypim kachkan huk historia ñañaykuna turaykuna, imaynam, aleluya, discipulunkuna, Cornelio, amén, Pedrota paykuna, Pedro karqa allin riqsisqa, Pedro. Imaraykum karqa allin riqsisqa? Cristopa laduchallanpi purisqanrayku. Paywan Juan, Zebedeos, aleluya, Juan, paykunam puriq Señorninchik Jesucristopa laduchallanpi yachananpaq, obra ruwananpaq. Chaymi kaypi kachkarqaku, amén, Tayta Diosmanta uyariyta munaspanku, kaypi paykuna kachkarqaku. Pedroñataqmi, aleluya, manaraq chayarqachu chay lugarkunaman, amén. Chaymi Corneliota Tayta Dios nirqa kachkanmi wak Pedro qayamuychik palabray willasunaykichikpaq. Tayta Diospa kanmi siervonkuna, kay qillqa uyariqkuna, Tayta Dios akllasqan, imaynam karqa Pedropas Tayta Diospa akllasqan. Chaymi kaypi willakamun imaynam Pedro chayarqa kay Corneliopa llaqtanman, gentil razaman chayarqa. Amén. Hinaspam kaypi kaypi kachkarqa paykuna. Amén. Hinaspas paykuna uyarikusqaku kay palabrata. Amén. Hinaptinmi chaypi Pedro testimonionta qurqa pay musquyninpi uyarisqa imaynam pay mana, aleluya, gentil razakunata mana despreciananmanta. Chay tiempopi o kunan tiempokunapipas judío runakunaqa manam juntakunchu, amén, gentil razawan, mana llaqta pura kaspaqa manam paykuna chaskinchu pitapas. Entonces kay tiempopi aswan karqa fuerte, pero Tayta Dios revelakurqa Pedroman. Chaypim pay yacharqaña, chaymi nin kaypi Diospa kunanmi chayraq yachaykuni nispa nirqa, porque pay kachkarqa gentil raza ukupi. Imayna ñuqanchikpas kanchik gentil raza ñañaykuna, mana ñuqanchik yacharqanchikchu Cristomanta ni chuya kawsaymanta, chaymi huchapi purirqanchik. Chayñataqmi Tayta Diospa munayninpi chayaykamuwarqanchik kay sumaq qillqa payta uyarispanchik ñuqanchik yachananchikpaq. Chaymi kaypi Pedro, amén, llapa runakunapa chawpinpi, aleluya, rimayta qallaykurqa. Kunanmi chayraq yachaykuni nispa. Imatam yachaykurqa? Imaynam Diospa qayllanpiqa llapallanchik kanchik, amén, yaqa igualla hina. Amén, llapallanchik hina kaynalla kasqanchikta yachaykuni. Payqa manam payqa manam payqa sayapakunchu ni gentil razaman ni nitaq apurunaman, manam paykunapaqqa Tayta Diospaqqa ñuqanchik kanchik paypa unanchasqa runa. Pero Tayta Diosqa munan llapallan runakuna salvo kananta, hinaspa llapallan runakuna Tayta Dios riqsinanta. Chaymi kaypi Pedro nichkan llapallanmanmi kay qillqa chayanan, imaynam Tayta Dios akllarqa, willakuchkan Cristomanta, imaynam karqa hatun Dios, hatun Cristo, aleluya. Hinaspa payta akllarqa, pay hatun, amén, kaspa kay Tayta Diospa unanchasqanmanta willananpaq. Diosmi Israelpa mirayninkunaman allin noticiata willachirqa. Pitam willachirqa allin noticiata? Señorninchik Jesucristota. Chaypim Jesucristontakamam Dioswan allinyanakunankupaq. Amén. Imata munarqa Diosninchik? Jesucristo, aleluya, huchasapa runakunawan paywan allinyachiyta. Huchasapakuna manam Tayta Diosman asuykuyta atinmanchu. Cristota riqsiykuspam antes asuykunku, hinaspa Tayta Dios uyarin mañakusqanta. Chaypim nichkan Jesucristoqa llapallanchikpa Señorninchikmi. Qanmi yachanayki Jesucristonchik, Señorninchik Jesucristo llapallanpa, manam wakillanpachu, nitaq wakcha runapaq ni apu runapaq, llapallan runapaqmi pay hatun Señorninchik. Chaymi qam riqsinayki payta, paypa makinpim kachkan hatun atiy, paypa munayninpim kachkan, aleluya, vidayki salvaypas, unquyki sanuyachiypas, mañakuptiykipas paymi sanuyachisunki. Qamkunaqa yachankichikmi imaynam nichkarqam Pedro runakunaman, judío runakunaman, aleluya, chaypi kaqkunaman nirqa, rikurankichikmi qamkuna imaynam Cristo bautizakurqa, hinaspapas imaynam Cristo Chuya Espirituwan huntachisqa karqa. Pim huntaykurqa? Aleluya, Tayta Dios. Amén. Chaypim rikuchikurqa pay huk Dios kasqanta, trino Dios kasqanta, Padre, Hijo, Espíritu Santo. Entonces chaypim Pedro huktawan nichkan, qamkuna yachankichikmi imaynam Chuya Espíritu rikurqanchik hanaq pachamanta hamuspa, imaynam pay huntasqa karqa, hinaspa hatun atiyta chaskirqa, imaynam kay pachapi karqa pay runa hina, imayna qhari hina pay karqa, pero Tayta Diospa wawan. Amén. Tayta Diospa akllasqan, kachamusqan, pero Dios hecho hombre, nin castellanopi. Aleluya. Entonces, amén, chaymi kaypi, aleluya, nichkan, Amén. Hinaspa imaynam Nazaretmanta kaq Jesucristota Chuya Espiritupa atiyninwan Dios huntaykachispa, paymi purirqa allinkunata ruwastin. Chaymi ñuqanchikpas purinanchik allinkunata ruwaspa. Allinllatam ruwananchik ñañaykuna, turaykuna. Hinaspam nin, chaynataq Satanaspa ñakarichisqan runakunata sanuyachistin. Entonces kaypim pay kikin yachachiwanchik, kay Diosninchikpa qillqan, Diosninchikpa simin yachachiwanchik, imaynam Señorninchik Jesucristo, aleluya, aleluya, pay purirqa allinkunata ruwastin. Chaynataq Satanaspa ñakarichisqanta, runakuna ñakarichisqanta sanuyachistin. Pim ñakarichin runakunata? Kunan yachaykuy pi runakuna ñakarichisqanta. Satanasmi ñakarichin runakunata. Chaypaqmi Cristo hamurqa kay pachaman, saqra wischunanpaq. Chaypaqmi pay hamurqa unquqkuna sanuyananpaq. Pero pikunatam Tayta Dios sanuyachin? ¿Sabes pikunatam sanuyachin? Iñiqkunata, payman asuykuqkunata. Chaymi kunan qam yachachkanki, Tayta Cristonchik hamurqa huk hatun propósitowan pay hamurqa, saqra mana allin runakuna ñakarichisqanta pay sanuyachinanpaq, pay allinyachinanpaq. Tukuy chaykunataqa ruwarqa paywan Dios kasqanrayku, atiy karqa paywan, Dios kikinpi karqa. Chaynam qam chaskiykunki Chuya Espirituta, kikiykipim Dios kanqa, Santo Espíritu, Santo Espíritu Dios, Jesuspas Dios. Chaymi pay nirqa, ñuqam paywan, ñuqam paypi kachkani, paypas ñuqapi. Amén. Chay yachachisqa karqa. Chaymi, gloria al Señor, Lucas libropipas, kichaykuy Lucas librota. Aleluya. Lucas libro capítulo 10. Amén. Chaypi kikin Señorninchik Jesucristo. Aleluya. Nirqa kaynata atiymanta hinaspa imaynam ñuqanchik iñikunanchik Bibliapi. Imapaqmi iñikunanchik Bibliapi? Milagrokuna qawananchikpaq. Milagrokuna qawananchikpaq. Cristom atiyta qurqa discipulonkunaman. Hinaspa ñuqanchikpas, ñuqanchikmanpas chayaykamun chay bendición ñañallaykuna, turallaykuna, quechua rimaqkuna, runasimi rimaqkuna, yachanaykim chay atiy, Cristonchikpi atiy kasqantam Tayta Dios quwayta munawanchik ñuqanchikman. Tayta Dios llakipayanmi llapallan quechua rimaqkunata, llakipayanmi. Manam kanchu pipas yanapaqni, pero Tayta Dios kachkan yanapawananchikpaq. Chaymi nin Lucas 10, capítulo 19. Leeykusun, atiytam quykichik, nirqam, aleluya, Cristonchik. Atiytam quykichik, maqta urukunata hinaspa atuqkuna hina sarunaykichikpaq. Imata? Serpienteta castellanopim nin, aleluya. Ñuqam qurqaykichik, aleluya, para hollar serpientes y escorpiones, nin castellanopi. Imatam ñuqanchik wischusun? Saqrata, mana allinta. Amén. Chaymi nin kay atuqkunata sarunaykichikpaq. Chaynataq supaypa atiyninta vencenaykichikpaq. Supaypam kan atiynin. Cristopi ñuqanchik Chuya Espiritupi huntasqa kaspanchikqa vencesunmi. Pitam vencesun? Satanasta. Vencesunmi mana allinta. Chaymi qam yachanayki ima allinmi Chuya Espíritu chaskikuy. Qallariymanta pacham Señorninchik Jesucristo karqa Santo Espirituwan huntasqa. Chaymi Satanastapas vencerqa. Qam yachachkanki imayna, aleluya, chay Mateo capítulo 4 chaypi pelearqa Satanaswan Cristonchik hinaspa vencerqa. Chaypim kaypi, amén, Lucaspas, kay Lucas libropipas nichkan, amén, payqa quwarqanchikmi. Amén. Payqa nirqataqmi, qamkunaqa vencinkichikmi. Kikinmi siminwan nirqa, manam imapas imanasunkichikchu. Qamkunaqa atiytam quykichik. Ñam quwanchikña atiyta Cristonchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Imapaq? Saqra vencinanchikpaq unquykuna. Pim unquchin runakunata? Pim ñakarichin? Imapaqmi hamurqa Cristonchik? Ima ninmi Hechos libropi? Runakuna ñakarichisqanta pay sanuyachinanpaq, pay wischunanpaq saqrata mana allinta. Chaytam qam yachanayki, kay mañakunanchikpaqmi ñuqanchik preparasqa kananchik. Imapim preparakusun? Tayta Diospa atiynin vidanchikpa hamuptinmi ñuqanchik preparasqa kasunchik. Aleluya. Tayta Diosman kachun gloria, alabanza. Amén. Chaymi, gloria al Señor, Jeremías 33:3. Ima nirqataq Jeremías 33:3? Ñuqata qayakamuway nirqa. Ñuqata qayakamuwaptiykiqa ñuqam qanwan kasaq. Ñuqam qamta yachachisqayki. Maytataq rinki, ñañallay, turillay? Manam richwanchu aycha, aycha runaman, wañuqlla runaman. Ñuqanchikqa chayananchik Tayta Diospa qayllanman. Paymi ñuqanchikta yachachiwasun, paymi ñuqanchikman Chuya Espíritu huntachiwasun. Paypa makinpi allin kawsayman chayananchikpaq hinaspa runa masinchikta yanapananchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chaymi Mateo libropipas willakamun, Señorninchik Jesucristo kachkarqa discipulonkunawan hinaspa chaypi kachkarqa Mateo. Aleluya. Chaymi Mateota tapurqa, ya, chaymi Pedrota nirqa, perdón, Pedrowan kachkarqa hinaspa chay Mateo capítulo 16 chaypi willakamun Pedromanta. Paysi Pedrota rimapayaykusqa, yaw Pedro, kay rumimantam ñuqa iglesiayta uqarisaq. Pi rumim karqa la roca nin castellanopi, kay rumi, kay alaymusqa rumi fuerte, payqa pim chay rumi? Cristonchik rumi. Paypim qallarin Tayta Diospa iglesian. Payllawanmi kawsan Tayta Diospa iglesian. Chaymi nin, amén, qamkuna kaypi, paypi, kay rocapi qamkuna formakunkichik, Satanasqa manam imatapas ruwasunchikmanchu, manapunim atinmanchu. Chaymi qanman, qanman quyki llaveta. Ima llavetataq quykurqa? Reino de los cielosman chayananchikpaq. Chaymi nirqa, qamkuna mañakunaykichik, qamkunam mana allin runakunata chay ima saqrapa ruwasqanta paskankichik. Qamkuna paskankichik hanaq pachapi paskasqa kanqa. Qamkuna watankichik hanaq pachapi watasqa kanqa. Ima hatun promesam ñañaykuna ñuqanchikpaq. Amén. Tayta Diosta mañakuyta munankichu? Tayta Diospa obran ruwayta munankichu, ñañallay, turallay? Amén. Llapanchikmi chaypaq kanchik ñuqanchik, yanapananchikpaq. Chaymi qallaykusunchik, Taytay, bendice kay palabraykita, kay wawaykikuna huntakuchun Chuya Espirituykiwan, hatun milagro ruwanankupaq, imaynam qam kamachiwankiku runakuna yanapanaykupaq. Aleluya. Entonces kunan ñuqanchik, aleluya, achkallañam kachkan, qayamuwanchik. Amén. Aleluya. Ñuqanchik contestaykusun kay qayakamuqkunata mañakunapaq. Principalmente ñuqa, amén, qayakamurqa Ruth, Ruth, amén, Huancayo lawmanta Ruth, Tayta Dios haminchasunki, paymi siempre fiel, fiel oyente, siempre pay sintonizachkan kay redes sociales ukumanta allin willakuy programata. Kay kuskanchik mañakusunchik chaypipas, paymi mañakamun mamanpaq Yolanda Osjo, amén. Paysi kachkan kay COVID-19, payqa ña ancianaña, amén, pero alman salvasqa kachun, Tayta Dios munaspaqa sanuyachinqam. Amén, Taytallay, Diosllay, mañakuykim kay anciana Yolanda Osjo. Uyariy Taytay wawan Ruth, llakisqa Taytay, sanuyachiy, sanuyachiy kay wawaykita, hinaspa principalmente almanta salvay. Kay llapallan runakuna Taytay qayakamun, almanta salvay Taytay. Chaymi ñuqapas mañakuyki, hermano Jorge Arriola, Taytay, kachkan hospitalpi, uqariy, papay, paytapas uqariy, aleluya, kachkantaqmi, aleluya, hermano, aleluya, mana allinraq kachkan wasinpi, hermano Agustín, aleluya, hermano Ángel, Taytay, uqariy, quechua rimaq wawaykikunata, llapallan quechua rimaqkuna mana alliqkunata, Taytay, uqariykuy, papallay. Amén y amén. Tayta Diosmi kaypi kachkan, ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Dios, aleluya, amén. Gloria a Jesús. Maytaq mana kanchu kaypi, maymantaq pasan, amén. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Kaypim, aleluya, qayakamuchkan. Amén. Rolando, Rolando. Amén. Paymi Limamanta pacha mañakuchkan, parejan Carmen Rosa. Paysi kachkan, aleluya, wiksayuq, Tayta Dios waqaychachun, hospitalpi. Aleluya, hinaspa wawan allin, allin nacinanpaq. Amén. Rolando, aleluya, mañakusun Carmen Rosa, aleluya, pay wiksayuq kachkan, hinaspa wawan allin nacenanpaq. Tayta Diospa makinpiqa allinmi nacenqa. No sé, Rolando, qam cristianochu kanki imaynaraq, pero sichu mana cristiano kankichu, mañakuy kunan, chaskikuy Cristota. Amén. Tayta Diospa promesanqa hatunmi. Paymi munan kunan punchaw Chuya Espíritu chaskinaykita, palabra yachanaykita, hinaspayki qampas paypa makinpi unquqkunata, unquqkunapaq mañakunaykipaq, hinaspanchik runa quechua rimaqkunata yanapananchikpaq. Aleluya, Rolando, aleluya. Arí, mañakusaqkum. Alicia Flores mañakuchkan, amén, Constanza Escobarpaq, Tayta Dios hampiykunanpaq. Pay unqusqa kachkan, Taytallay, mañakuykim. Gloria al Señor, kay Carmen Rosa, Rolandopa parejan, papallay, aleluya, qam riqsinkim, wiksayuq pay kachkan, wawa taytallay, allin lluqsichun, hinaspa mañakuykitaqmi Constanza Escobar, aleluya, bendice paykunata, llapanta bendice, papallay, amén. Mañakunikutaqmi, aleluya, Chaviñamanta pacha, mañakamuchkanku, aleluya, Dios, mañakunim oracionta, Chaviñapim kaq turinchik hinaspa ñañanchikkuna ñawpaqman rinanpaq, amén. Arí, uyarikuchkanku Chaviñamantam, napaykuykichik llapaykichikta, Chaviña llaqta, aleluya, kay arí, ñam pronto Tayta Dios munayninpi kichakunqaña Tayta Diospa wasin, amén. Amam desmayankichikchu, aleluya, ñawpaqman riychik, ñawpaqman riychik, Chaviña llaqta, hinaspa mana Chaviñallachu, llapallan llaqtakuna ñawpaqman risunchik, valientem kananchik, manam ñuqanchikqa, aleluya, templollatachu suyasun, ñuqanchikqa Cristowanmi kawsachkanchik, wasiykipim kachkan Cristo, sunquykipim kachkan Cristo, palabrapas, amén, wasi makiykipi, manam Tayta Diospa qillqan paymanqa chayamunchu cuarentena, manam. Ñuqanchikmanpas hamuwanchikchu cuarentena. Tayta Dios obranqa manam cuarentenapichu kachkan. Tayta Diospa obranqa hinallam ñawpaqman richkan. Chaymi llaqtakuna qamkuna aswanraq masta maskanaykichik Tayta Diosta. Aleluya. Qamkuna chaypi runamasiykichikta yanapanaykichikpaq. Gloria a Dios. Aleluya. Hinaspampas qayakamun Guillermina. Aleluya, Señorninchik. Amén. Kallpanchananpaq mañakusun Guillerminapaq, taytay, kallpanchay Guillerminata, yanapay Guillerminata, papallay, paymi kuyasunki, paymi taytallay, aleluya, intercesora, amén, Cora Cora iglesia, amén, manapaykunchik Cora Cora iglesiata, amén, paykunapas ñuqanchikwan kachkan tukuy Ayacucho, tukuy Andahuaylas, Tayta Dios saminchachun kay llaqtakunata, aleluya, bendicichun, sayarichunku achka iglesia mañakuqkuna, Tayta Dios kuyaqkuna, almakuna kuyaqkuna, saqrata wischunanpaq, Cora Cora iglesia, aleluya, aleluya, mañakusunchik paykunapas wiñananpaq, hinaspa pastor, aleluya, pastor presbítero kachkan chaypi, aleluya, pastor, aleluya, Hidalgo Loaiza, reverendo Hidalgo Loaiza, esposantin, amén, aleluya, Juliana, amén, paykuna ñawpaqman richun, hinaspa Cora Cora Tayta Diospa glorianta rikuchun, almakuna salvasqa kachun, aleluya. Presbítero 99, Cora Cora, aleluya, Tayta Dios almakunata salvachun, obranta wiñachichun. Pipam obran ñañaykuna turaykuna, Tayta Diospam obran. Pero ñuqanchik kanchik iglesian, ñuqanchikqa mana hawkalla kachwanchu, mana ñuqanchikqa mañakunanchik. Imapaq mañakunanchik? Tayta Dios waqaychananpaq. Hinaspa atiyniyuq kananchik saqra wischunanchikpaq, respaldananchikpaq Tayta Diospa obranpi. Ñuqanchikmi kachkanchik ñañaykuna turaykuna guerrapi. Ima guerrapim kachkanchik? Saqrapa contranpi. Satanás mana munanchu kay palabra predicasqa kananta. Qallariyninmanta hina imaynam sipirqa Cristonchikta, profetakunatapas, llapallan runakunata. Pero kikin Tayta Diosmi vengakunqa ninmi palabrapi, profeciakunapi. Tayta Dios arí churaykuwanchik libreta imaynatapas, amén. Pero huk punchawmi chayamuchkan Tayta Dios, aleluya, juiciopi apanqa chay runakuna mana kay palabra predicana kasqanta. Amén. Paymi si vengakunqa, pero ñuqanchikqa paypa iglesianmi kanchik, manam vengakuchwanchu pimantapas, mañakunanchik almakunapaq, maninmi palabrapas manam kanchu, aleluya, lucha runawan qhariwan ma ñuqanchik rinchikchu paykunata, ñuqanchikqa yachanchik peleachkanchik saqrawan. Aleluya, así que ñawpaqman Cora Cora Iglesia, Carmen Rosa, amén, paymi mañakamun, aleluya, aleluya, huachun Carmen Rosa mañakuchkan, aleluya, Carmen Rojas, aleluya, Tayta Dios kuyakuyta huachun almakunapaq, almakunaman willanaypaq astawanraq, aleluya, kicharikuchun, paypa makinpi allin sirvikunaypaq hinaspa ñawpaqman purinaypaq, munasqantayá ñuqawan ruwachun Diosninchik. Arí, Carmen Rojas, Tayta Dios ruwanqa munasqanta, pero qanmi voluntaniyki kanan paypaq, makinpin churakunayki hinaspa mañakunayki, qam simiykiwan mañakunayki hinaspam ninayki, Taytay munasqaykita ruway kay vidaywan, qawachiway almakunata, kuyachiway obraykita, kuyachiway almakunata, Taytay huy, Taytay kay wawayki Carmen Rojas, aleluya, kuyayta munan obraykita, yachachiy Taytay, capacitay Taytallay, obrerokunata, obrerakunata uqariy Taytay, kay tiempokuna, sasachakuy tiempokuna, llakillaña Taytay, unquyuqkuna imaynañach kay vida Taytay, runakunapaq mana qamta riqsisunkichu, pero ñuqayku qampi confiakuniku, hinaspa uqariy Carmen Rojasta, hinaspapas kaypi kachkan Ángela Rondán Vargas, aleluya, anta pantipata, Tayta Dios saminchachun anta pantipata, aleluya, chay llaqtakunata, aleluya, ninmi chay llaqta faltan achkachkaraq, Tayta Dios salvanan, aleluya, amén, hatun iñiyniyuq kanankupaq, pero Tayta Diosmi uqarirun kay chaypipas siervokuna, siervakuna kachkanmi, amén, aleluya, chay llapallan llaqta pantipata uyariychik Tayta Diospa llaqtanta, arí, chayachkan allin willakuy chaykunaman, pero masta uyarikuspayki qampas yachachinakuychik, amén, quechua rimaqkuna yachachinakuychik, huñunakuychik wasiykichikpas, wasiykichikpipas huñunakuychik, ama qamkuna kaychikchu chaynalla, aleluya, hawkalla, amén, descuidado, descuidada, mana, qamkunaqa kaychik Tayta Dios kuyaq, guerrerokuna kaychik, guerrerakuna saqrata wischustin, Tayta Diospa obranpaq mañakustinmi purinaykichik. Gloria al Señor, amén. Ángela Rondán, Taytay bendice Ángela Rondán, aleluya. Kay pantipatapi pay, aleluya, kuyan. Gloria al Señor, llaqtanta, usay vidallanta, Taytay. Kaypi kachkan Esther Bolívar. Antamanta paypas, aleluya, aleluya. Mañakuni Stephanie Rondán, aleluya. Diosta iñichinanpaq. Amén, Stephanie Rondán, aleluya, Santo Espíritu glorificakuy, aleluya, huchakunatapas limpiay, Taytay. Wakinkuna mañakamun huchapi kachkanku, pero Taytallay, qamyari riqsichiy, chaynaqa manam chayanqakuchu hanaq pachaman. Usay vidanta, papallay, kay Esther Bolívar, Stephanie Rondán, aleluya, hinaspapas Manuel Sánchez. Manuel Sánchez, gloria a Dios, amén, Limamanta. Gloria al nombre del Señor, paymi mañakamuchkan, aleluya, Waldo Sánchez, wawankunapaq, amén, Manuel Sánchez, aleluya, Estados Unidos, chaypi suyupi paykuna tarikunku, amén. Entonces Manuel Sánchez, mañakusaqmi wawaykikunapaq, Waldo, aleluya, gloria al Señor, Waldo Sánchez, aleluya. Taytallay, Diosllay, uyariy taytay kay mañakusqaykuta, qhaway papallay, kay mañakusqanta Manuel Sánchez, wawan kachkan Estados Unidos lawpi, Waldo Sánchez, salvay almanta papallay, salvay almanta, oh Jesús, aleluya, makiykipin churaniku, Rocío Willka, paypas Antapantimanta, chay llaqtamanta mañakamuni, Dios taytanchikyá Dionel Condori, ampichun Dionel Condorit hinalla, hinallapas abuelitan Nieves Gutiérrez, aleluya, taytay qhaway, Rocío mañakusqanta papallay, aleluya, sanuyachiy Dionel Condori, hinaspapas abuelitan Nieves Gutiérrez, yanapaykuy taytallay, yanapaykuy, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, oh Jesús de Nazaret, yanapaykuy, yanapaykuy, Adela Vitancio, Antapati, paypas taytay mañakamun, Lucy Kiara wawankunapaq, qam waqaychanaykipaq taytallay yanapaykuy, Urbano Willka, Limamanta, Yerbateros lawmanta mañakamuchkan, tukuy aleluya, almakuna salvananpaq, hinaspa Manuel Sánchez salvananpaq. Amén. Dina Pérez mañakamuchkan Andahuaylas lawmanta, saludanchik Andahuay, aleluya. Aleluya, wak llaqta Andahuaylas llaqtata. Amén. Tayta Dios uqarichun Andahuaylas llaqtata. Achkallañam chaypi obrerokunapas kachkan. Tayta Dios uqarichun, uqarichun mastaraq. Achka kachkan almakunapas chinkachkanraq chay llaqtakuna. Faltan obrerokuna tukuy Perú suyupi. Tayta Dios yari saminchachun hinaspa kay Dina Pérez. Aleluya, mañakamuchkan Andahuaylaspaq. Aleluya. Ari tayta yanapay Andahuaylasta. Achkam kuyaniku Andahuaylas, Perú suyuta kuyaniku hinaspa uyariy Dina Pérez pay mañakuchkan Andahuaylas llaqtanpaq. Mari Lagos, aleluya. Paypas mañakamuchkan, pay hayakamun La Molina chaylawmanta, pay hayakamuchkan Tayta Dios punkuta kichananpaq. Llamkayninpi, arí Mari Lagos, Mari Lagos, punkuqa kichasqañam kachkan. Manam, manam, ñam nin Apocalipsis libropi ñam punkuta kichaniña, kay obrayta ruwanaykichikpaq. Llapallan iñiqkunam ña punku kichasqaña. Ñuqanchikmi aswan maskananchik Tayta Diosta, ñuqanchikmi aswan paypa makinpi kawsananchik. Aleluya, Mari Lagos, ama qam, aleluya, niychu punkuta kichawachun, ña punku kichasqaña. Yaykuy chayman, amén, sichu qampi kachkan Chuya Espíritu, qampi kachkan Tayta Diospa kuyakuynin, asuykuy chay Tayta Diosman hinaspayki niy maymanmi risaq. Aleluya, pero kunan tiempom kachkan tiempo de intercesión. Amén. Llapanchik, Carmen Yalico, Agustinomanta mañakamuchkan Tayta Dios wischuchun supaykunata, piñakuykunata, hapiwanmi piñakuy, sapa punchawmi atipanakuni. Imataq qam kan cristianachu kanki icha manachu? Cristianakunaqa manam atipanakunchu piwanpas. Cristianokunaqa soportanmi, valientekunam. Chaykunataqa aswanmi kuyan. Qam munanqa qanwan peleayta kuyapayanki, Dios te bendiga ninki. Chaymi Santo Espíritu. Sichu qam qam peleanki, piñakunki sapa punchaw, pim kachkan sunquykipi? Satanás. Taytay libertay Carmen Yalico, pay taytay qayakamun wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Paymi taytay atipanakun, paymi pay piña piñallaña purin. Aleluya, salvay almanta, salvay taytay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Kachkanmi achkallaña runakuna atipanakunku, peleanku. Cristianom kani ninraqku, pero manam chaynachu. Cristianokunaqa allinllam kawsan, cristianokunaqa kuyakuwan, kuyakuywanmi kawsan. Gracias taytallay, gracias. Luis García, Villa El Salvador, paypas mañakamuchkan Tayta Dios. Amén, sunquyman yaykuchun Luis García, mañaykukusun Tayta Dios sunquykiman yaykunanpaq. Paytam ñuqa maskallachkani epidemia punchawkunapi paymanmi entregakuyta munani. Luis García niy kunan, taytay hamuy sunquyman, Cristo hamuy sunquyman niy, taytay salvay Luis García, salvay papay. Paymi munan consagrakuyta, chaskiykuy, taytallay, limpiaykuy yawarniykiwan, makiykipim churani tay wawayki quechua rimaq Luis García kay Villa El Salvadormanta pacha qayakamun, aleluya, chaskiykuy papay, vidantapas salvaykuy, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, gloria kachun Diosninchikman, ñañallaykuna, turallaykuna, gloria a Jesús, no sé kachkanraqchu, amén. Qayakamuqkuna imaynaya. Bendito el nombre del Señor, amén. Kaypi qawaykusun telefonopi. Aleluya, qayakamuqkunata. Gloria a Dios, aleluya. Arí kaypi kachkan Ana María Luna. Amén. Dios taytanchik saminchasunki Ana María Luna. Aleluya, mañakamuchkan wawan sadurninpaq, wawankunapaq, nietonkunapaq. Arí Ana María Luna. Aleluya, bendice kay wawaykita. Mana aleluya. Allinchu vidan wawankunapaqpas taytay unquchkanku, aleluya, yanapaykuy taytay, wischuy llapa supay, llapa mana allinta unquykunata wischuy Diosllay, aleluya, unquyqa manam qanmantachu hamun, unquyqa saqra mana allinmantam, aleluya, glorificakuy kunan punchaw Diosllay, glorificakuy kunan punchaw llapallan qayakamuqkunata taytay contestay, qanman kachun gloria, alabanza, aleluya, gracias Señor. Amén. Hinaspataqmi kachkan Reina Pérez, Cantegrando lawmanta mañakamuchkan José Burga, Tayta Dios hampichun. Hermanunchik o michiq José Burga, amén. Tayta Dios hampichun para kay aleluya mana valinchu, vidan mana allinchu. Taytallay, salvay, salvay kay gloria al Señor, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor José Burga. Makiykipim churani taytay. Humberto Noc mañakamuchkan, aleluya, pa, Yanina, Yanina Flores. Allinlla pasananpaq ari, paqarin umincham, aleluya, hermana Yanina, amén, unqukunqa wawachanta, amén. Mañakuchkama pay Yaninapaq mañakuykiku llapallan llaqtayki. Pallay, aleluya, makiykimanmi churaniku wawaykita. Gracias taytallay, gracias papallay. Aydelayme, Diosninchik saminchasunkichik, mañapuwaychik nin, oracionnichik kay Francisco Maywa. Amén, imaya pasachkan Francisco Maywa, taytay, qammi yachanki, Francisco Maywa, unquypichu, llakipichu, taytallay, qam salvay, qam taytay, salvay almanta, problemankuna kaptinpas, unqusqa kaptinpas, taytay, yanapaykuy, sanuyaykachiy. Gracias, Jesús. Claudia Gutiérrez Mamani, mañakamuni Adela Gutiérrez, Cuscopiraq kachkan diabetes, aleluya, chay Cusco llaqtapapas chayachkanchik, taytay sanuyachiy Adela Gutiérrez, makiykimanmi churani kay wawaykita, taytallay, salvay almanta primeramente, chaymanta sanuyachiy, aleluya, taytay, sanuyachiy, sanuyachiy, aleluya, llapallan mañakuqkunata kunan puni tocay vidanta, taytay, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, amén, aleluya, Fenixa, quien es ben, amén, pay mañakuchkan, Tayta Dios, aleluya, gloria al Señor, trabajo qunanpaq, payman kachun gloria, payman kachun alabanza, gloria a Dios, aleluya, amén. Entonces, ñañallaykuna, aleluya, amén. Keila Dalila, Tayta Dios saminchachun Keila Dalila, aleluya, amén. Tayta Dios saminchachun desde Panamá, Tayta Dios yari quechuapi capaz mana yachankichu, pero Tayta Dios mi riqsin sunquykita, amén. Aleluya, Tayta Dios saminchasunki Keila, aleluya, kusikunikum hayakamusqaykimanta. Gladys Vergara, amén. Aleluya, aleluya, qué hermoso, amén. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, sierva del Señor. Amén. Gladys Vergara, amén. Gracias, gloria al Señor. Gracias también porque siempre nos sigue. Aleluya. Así que Dios le bendiga. Vamos a decirle en castellano. Amén. También estamos orando por ustedes. Gloria al Señor. Y estamos también predicando, ayudando a este pueblo quechua hablante. Muchas gracias, pastora, por sus saludos. La sierva del Señor Gladys Vergara. Amén. Tayta Dios saminchachun, sierva Gladys Vergara. Karu karu llaqtamanta hayakamun. Aleluya. Paymi ñuqanchikwan siempre kachkan. Hayakam, amén. Hayakamuwanchik. Tayta Dios yari saminchachun paytapas. Gloria kachun Tayta Diosninchikman. Así que ñañaykuna, turaykuna, aleluya, kachkanraqchu más peticiones imaynam. Aleluya, secretariakuna niykuwaychik o hayakamuchkanchu telefonopi imaynam. Amén. Gloria a Dios. Amén. Tukuykusunñachu sina ñañaykuna. Aleluya, kachkan huk programa chayamunqa Pastor Aníbal, amén, predicanja kay las 6 de la tarde, gloria al Señor. Amén. Siguisuña castellanupi kunan. Aleluya. Entonces ñañaykuna turaykuna, ña mañarukunchikña. Amén. Kusisqam kanchik kay hayakamuqkunawan hinas palabra qamkuna yachachisunaykichikpaq. Amén. Sapa juevesta mañakuchkanchik kuska. Chaymi qamkuna hayakamunaykichik hinaspa ayunupi oracionpi yanapawanaykichik llaqtakuna kay palabra chayananpaq hinaspa almakuna salvakunanpaq. Gracias kachun Diosninchikman. Taytallay Diosllay, qamman kachun gloria, gracias taytayki siervayki Gladys Vergara, aleluya, bendice paytapas, llapallanta bendice, hayakamuqkunata, aleluya, kunan mañakuniku llapallanpaq, taytallay, yanapaykuy llapallanta, aleluya, mañakuyki, amén, aleluya, Priscilita, paypas, taytay, aleluya, unqukunqa, Diana, paypas taytay, qam riqsinki, qam yachankim taytay, sasachakuykuna wakin ñañaykunapa turiykunapa kasqanta, qammi ñuqaykuwan kanki taytay, chaymi manaña manchakunikuñachu, ñuqaykuqa aswanmi qampi confiakuniku. Gracias taytay, mañakuyki llapallan runa simi rimaqpaq, llapallan quechua rimaqpaq, wak Huancavelica lawpi, Cusco lawpi, Andahuaylas, tukuy Bolivia, tukuy lawpi unquqkuna kachkan, sasachakuypi llapallanpaq mañakuyki, hospitalkunapi kaqpaqpas taytallay. Oh Jesús, gracias, gracias. Qammi obrata ruwachkanki Espíritu Santo, taytallay Diosllay, mam qamqa sayapakunkichu pimanpas, chaymi qampi confiakuniku taytallay. Kay palabraykim sumaq, kay palabraykim miski ñuqaykupaq, salvawayku taytay. Churiyki Jesucristopa sutinpi, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gracias Diosllay, gracias papallay. Amén. Tayta Diosninchik llapaykichikta saminchasunkichik ñañallaykuna turallaykuna. Amén y amén.